Adeptu Fransa iha aldeia Fomento 2 festeja vitória Fransa ne'ebé halakon ekipa Portugal liuhusi xuta penalti iha Copa Euro tinan 2024. Jogu kuatru finais iha Copa Euro tinan 2024, ekipa Fransa hasoru ekipa Portugal ne'e realiza iha sábadu tuku 4 madrugada oras Timor-Leste, loron 6 fulan Jullu tinan 2024, iha Stadion Volkspark Hamburg, Jerman. Iha jogu semifinál Copa Euro, ekipa Fransa halakon ekipa Portugal ho skor 5 a 3, ho nune'e ekipa Fransa hakat ba iha semifinál no sei hasoru ekipa España. Duelu ne'ebé forte tebes entre ekipa Fransa ho Portugal. Jogu durante oras 1 ho balun, maibé nein ida husi ekipa rua ne'e marka golu. To'o remata tempu adisionál minutu 120, nune'e iha minutu ikus deside xuta penalti. No liuhusi xuta penalti, ekipa Fransa halakon ekipa Portugal ho skor 5 a 3. No skor ida-ne'e fó vitória ba ekipa Fransa hodi hakat ba kuatru finais iha Copa Euro tinan 2024. Hafoin ekipa Fransa halakon ekipa Portugal, adeptu husi Fransa festeja vitória ida-ne'e liuhusi haklalak no gás motór iha fatin refere. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.